Ntawm no yog kuv tus phooj ywg tab tom yuav kuaj cov tij laug lawv, cov tij laug los sab Amelikas no na, lawv los coob tshaj plaws na. Qhov no nws tab tom piav txog uas lub kheeb kuaj na, nws yog ib tug pub xiaj xas na, tus phooj ywg. Tag nrho cov laus no ces puav leej yog los tag nrho, tus no tshuav liab liab tim no twb tsis yog xwb. Cov no ces puav leej yog Hmoob Amelikas, ib tug pog laus tom no kuj yog Hmoob dua. Ho kuv cov phooj ywg muaj ob peb leeg yog cov no na. Lawv los kuaj mob thiab lawv yuav los yuav tshuaj na, rau qhov lawv muaj mob ntau tsav ntau yam, muaj mob mob no na. Es tug, qhia me me koj cov neeg no yog lawv xav los kuaj yog kuaj dab tsi? Tus rog li cas los muaj yom, tus yuag los muaj, tus tsam los kuaj seb muaj phab nyaj dab tsi no xav yom. Lawv puav leej xav ntau yeej yog cov rog rog xwb na. Peb muaj cov xwm tshuaj uas noj kom yuag thiab muaj xwm tshuaj noj kom rog thiab. Mob txhua txhua yam mob na, xws li mob mab lees, mob cancer na yom, mob poj roos qhob, mob taw vwm, mob tuag tes tuag taw los yog mob stroke na, los mus rau mob raum, mob tsib, mob ntsws, mob siab tej no tib si na. Tus tij laug rau hauv no yog tus tij laug uas tub tsab na, tus no yog tus uas thauj cov kwv tij neej tsa nyob sab ub los na, nws thauj mus thoob xyoo na, nws thauj cov kwv tij sawv daws no los, lawv los kuaj, lawv los kuaj mob na. Los kuaj mob los yog los yuav peb cov tshuaj na, cov tshuaj xws li tes uas kuv post tawm nyob hauv kuv tus Facebook na. Cov tshuaj xws li tes ntawd, cov kwv tij no lawv yuav los yuav noj vim rau qhov lawv rog heev thiab lawv muaj mob ub mob no thiab no na. Neeg yuav coob tshaj plaws na cov tshuaj no na. Peb lub kheeb kuaj no yog ib lub kheeb kuaj zoo heev na, cais tau txhua txhua yam mob nyob rau hauv no na. Yog hais tias leej twg xav yuav tshuaj, xav tuaj kuaj mob, xav tuaj saib los yeej tau ib yam nkaus na. Peb muaj tshuaj kho ntau ntau yam mob na, txawm mob dab tsi los puav leej kho tau tag nrho na. Peb cov tshuaj uas tshuaj peb kho kho ntawd nws muaj ntau ntau xim na. Peb saib me me ntawm cov tshuaj yom. Cov tshuaj yog cov no na. Cov tshuaj yog cov no na. Txawb ua ib pawg nyob rau ntawm no kiag tam sim no. Cov tshuaj xws li tes yog cov no na. Cov tshuaj cov no, nws peem kooj peem kooj li no na. Tab sis qhov no mas tseem yog muaj ib co sib khaws, tag nrho yog cuaj tug tshuaj na. Lub sij hawm no tas kuv phooj ywg tseem tab tom kuaj qhov no na, qhia hauv no na, muaj los nyob qhia hauv no, kuaj nyob hauv no na. Ib tug no kuj koj mam li 1 nas this 2 nas this tej ntawd xwb ces kuj tag lawm ces yuav muab tus phaj nyaj saib seb yuav zoo li cas na.